Musica Ciao a tutti ragazzi, ben ritornati dal vostro gioco Siamo tornati su Tekken Tag Tournament 2 ragazzi Come vedete sono con le Sharkoon, delle cuffie veramente ottime che avevamo da tanto tempo Che si sente veramente in doppio strano, è fighissimo Allora, scegliamo sempre i due personaggi Questa volta ragazzi voglio scegliere i due digrotti, io li chiamo digrotti Allora, scegliamo King, eccolo qua ragazzi E scegliamo Armor King, ok? Scegliamo questi due bestioni che sono stati diciamo, me l'avete detto E poi a me piacciono tantissimo i personaggi anche se non so usarli Ragazzi, io spero che questa volta riuscirò a massacrare di volte qualche porava anima Che poi ragazzi mi ricordo che su Tekken 3 c'era una mostra che faceva King Che ragazzi era lunghiss, cioè non finiva più, ti acchiappava In qualsiasi caso ti prendiva e finché non morivi non ti lasciava Quindi ragazzi speriamo che non trovo qualcuno Un po' non so se ancora si può fare ma forse credo di sì ragazzi Speriamo che non trovo qualcuno che sappia usare troppi giocatori Speriamo Eccola qua ragazzi, prima partita contro Einstein Pool Speriamo che non li sappiamo, stanno davvero tanto forte che io C'ho paurissimo ragazzi, che poi ho 4 vittorie e 5 sconfitte Non malissimo ma una merda totale Ragazzi, io sono pronto Eh sì, tutti per la promozione Possibilità di promozione, questo lo sapevo Io ho i due tigrotti e adesso ti spacco il lano Siamo pronti? Sì, guarda che sguardo Eccolo Fai! Fai! No ragazzi, io spero che sta scherzando Cioè io spero che sta scherzando ragazzi Poi mi dite che la gente sta a giocare questo gioco Cioè ragazzi, io Veramente io non ho parole, guarda Oh, boom Io non ho parole A te basta che ti acchiappo Ma vai affanculo Vai a cagare Oh Oh Ma vai affanculo Boom Oh Oddio, che sganassone Ehi Ehi Aie E vai affanculo No ragazzi, non ce l'ho io crede Cioè questo fa sempre le stesse rosse Come fai? Come fai a dirmi? Come fai a dirmi che questo sa giocare? Ma taci tua Vai affanculo Ma cagare pure te Ma pezzo Vai affanculo Un attimo che bacchiappo io e spacca il culo Ah ecco, arrivo qua Vai allevati Credino No Vai, cambio, change Ma affanculo Eoh, allevati Ma allevati Credino Vai a fare in culo Ora ti spacco il culo Ma cosa ti faccio adesso? Ma, ma Ah ragazzi Veramente la La gente è ridicola Ridicola È ridicola È ridicola È ridicolo sto cretino Fa proprio cagare Io, cioè Veramente ragazzi Poi mi viene da dire che la gente Sa giocare a te Che non ho trovato praticamente Un testa di cazzo Cioè Parca surprise Parca 300.000 Io mi distoppo Io a te E quello che sta giocando qui Che ha giocato con me Io spero che gli prenda una cagarella a fischio Ma di quelle Non potenti Ma proprio di quelle short Che penso che sta sul cesso Per sei giorni Porco due Ti depenisci E non lo so Ti spessa il pollice del piede Cioè Veramente Fai cagare Ha giocato veramente da me ragazzi Ha fatto Ta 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 Tu sorella E tu madre Qua bar draca Ok Siamo contro Bruce e Steve Questi Ragazzi Io non so C'ho un presentimento Che questo Oltre a quello di prima Che con le prima Ha giocato veramente Scorrettissimo Però c'ho un presentimento Che questo Mi spacca il culo Ma proprio ho detto Alla francese Vi giuro Sono pronto Voi lo giuro Speriamo che non trova Il solito Credo C'è un'altra francese Che troia Regà questo Questo non è che fa male Di più Vaffanculo Vaffanculo Va Aia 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 Io so amico tuo Io so amico tuo Aia Non mi puoi fare questo Vaffanculo Vaffanculo No Aia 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 Scusa Scusa Ma ma Aia Questo C'è altri personaggi Che fanno malissimo Non ci ho E E Oh chezzo Boom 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 Ma ma Aia Ma mi sta a dormire Ma mi sta a dormire Ma Oh Ti picchio Boom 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 Così si gioca ragazzi Così si gioca Aia A calcio nelle palle Allucinato Ma vai a cagare Aia Eccolo lo piovo sempre Boom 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 Ehi Boom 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 Odi Odi Aia Aia Ok Oh lag Un lag incredibile Un lag incredibile Ma vaffanculo Aia Sì Oh Boom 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 Ah che Ma Fa malissimo Questo raga Madonna che sganassoni Ma Porca troia Che male Non riesco Ma stavo scherzai Aia Ma vaffanculo Un carcio nelle palle Ma mi sta a dormire Ma Ragazzi C'è sto Che mi cazzo Orco Trotto Dosso Sono allucinati So Oh Che ho fatto C'è sto Che mi cazzo Regà Vi giuro Oddio Boom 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 Aia No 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 Ma Ma fatta la mossa Non vale Non vale Oh Liscio Aia E' potentissimo Questo babbino Mamma mia ragazze Questo Ma Ma C'è Ma Ma Cazzo Boia Che male Porca troia Non ci ho capito un cazzo Perché ha due minuti Due minuti Sì Ok Stiamo contro il mio preferito Martial Love E Brian Che è fortissimo Ragazzi A me mi dispiace Far perdere Questi bei tigrotti Affettuosi Che poi Io li amo Perché sono dei personaggi Fantastici Però in mano sbagliato Purtroppo Eeeh Di risultati Se vedo Che poi ragazzi Ce l'ho per adesso Che questo con Martial Love Mi rompe il culo Boom Boom Oh Zitti Boom Adesso Vabbè Ficché Aia E le E vaffanculo Oh Bello Giocherigno Caccio Ne balle a Brian Ma Vatte Naffan Oh Aia Aia Ah Boom Mamma mia Mamma Mia Boom E vince il primo round Ragazzi Almeno una partita La voglio vincere Cazzo Cioè Oh Boom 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 Mamma mia Che sganassoni Boom Vaffanculo Eeeh Entrato nel momento giusto Aia Ok Chi del corpo basso Ferisce Del corpo basso Perisce Boom Sì Chiudare un colpo Nelle palle Non so neanche io come Ragazzi 2-0 2-0 Che palle Non mi fare le mosse Solo io posso far Tele Calcetto Tradimento Oddio Boom Aia Oh I dolori Boom Achiappate questo E achiappate questo 3-0 E questo Ne ho fatto Come in cazzo E me ne voglio Fa pure un'altra Perché oggi Mi sento in vera De fammene un'altra L'ultima partita Mi faccio Vediamo un po' Chi ci abbiamo 21-50 Questo Ha giocato Oddio Dragonhub Quanto l'odio L'odio Quel personaggio Dragonhub Comunque 21-50 Ragazzi Questo ha giocato Abbastanza Per rompermi il culo Ma tanto Se veniva uno Che ha giocato Appena iniziato a giocare A te Che mi avrebbe sfornato Dragonhub Io a te Ti odio E lui Ti metti in posizione Che tanto Le faccio Attacco Dalla tigre Con gli occhi Ti ha spacca il culo Li sistema Anche per te Magari Posso Posare anche Il joypad Ragazzi One and one Fai Motherfucker Boom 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 E fino a qua Mi piace Mi piace Mi piace Mi Mi piace troppo Oh ragazzi Questo Ce sto a faccare Oh Che ho fatto Non lo so Manco io Boom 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 Oddio Che scavazzone Un segnistro Allucinante Ma ragazzi Questo Per un attimo Non ho fatto Che mi cazzo Una mossa Cagliardissima Perché ho fatto Tra questo Vabbè Ho fatto Tra Mandragobill Aia No Ma state Il sito E tacciacco pure E te Caccio Nei palle Un cazzotto Bellissimo Un babbottima Grandissima Una ginocchia In bocca Un Un caccio Nel culo Nei palle Anzi Scusa Ma Non mi dare Cazzotti Io sono king Non è capito Che so Si Ha capito Che so io Ma dobbiamo Andarci Anche in bocca Allucinate Fai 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 Oh ci sono riuscito Non c'è che dentro Come ho fatto Come l'ho fatto Come ho fatto Quattrezzo Boom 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 Come ho fatto Oddio Beh Tacciacco pure Boom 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 Aspetta Ecco Stavanti Una tattica Grandissima Un cazzotto diretto In bocca Ragazzi 2 a 1 2 a 1 Oddio The racing Madafaka Ok Ma come cazzo Faccio a fare Qua le mostre strane No Mi sono mangiato Un caccio Bonentissimo Voi non potete capire Ma non fare Le stesse Mostre Come Ti spacco Il culo Capocciata Non cazzotti in bocca Mamma ragazzi Io lo sapevo Che i trippinotti Non mi abbandonavano mai Arie eccolo Ah non mi sa Come ho fatto da solo Boom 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 Ragazzi A questo Non gli ho fatto Capire un cazzo E vincono 2 vittà 2 sconfitte Grandissimi I fratelli king Io li chiamo I fratelli king All'opera ragazzi Mamma mia Che spettacolo Ragazzi Io il video Lo faccio vedere qui Se il video vi è piaciuto Tantissimi pollici in su Io la prossima volta Scrivetemi voi sempre Che volete Che uso Mi raccomando I più votati Più scelti Più iscritti Lì giocherò La prossima volta Questa volta I fratelli king Ci hanno portato Veramente Ragazzi Sono dei mostri Allucinanti In mano mia Sono sbagliati I fratelli Però Ragazzi Fanno veramente Un male Allucinanti Sono fortissimi Mi sono sempre piaciuti Da deck in 3 Ragazzi Tantissimi pollici in su Ci vi apposso Per detto Il vostro gioker Bella Allucinanti Allucinanti